ka go yona Lama go ke ya ditšhišo mo khala go shona wa tsana Babu jisa ba kam kuna bar ana di tokolo kam kana ka tsona di fele di kam kana kana pa go bana ga gona matla ka bo ga gona matla di tokolo di fele tsena e go ba awa aba fele Kaya kasi dito sa mga natin na bakalalo. Makalaga umarapado doon siya sa samukan ng lalapa. Nakakiyaba na nalalaga. Naman sila kang kasyawa at harap mo balisa at harap mo balisa. Kung ano mo siya kami. Magkaiba kang kuna ba kuno tikarabe? Oba di pe ko ni ka ko bolan luar ko lo bolan la ka sa ko bolan Sama na ka na lalapa. Ino ko na kini mo tsara sa kami na kaya siya yung kama ba pero. Ay! Lagi na siya yung kama ba pero na mo tsara sa kami. Kagin chagil na lang sa ko na mo kan na dito sa kama ba pero. Kagin chagil sama ang tsara na wala mo niya mo kama na ko. Kimi te mahol. Samlele ne to no bola rawasi ne te ko. Barken ne te mutom khala yo di lo che kam kana ka jolo che di ka ko mutom sari. E na dia muria kan la ko mo ka phelo ba ka. La boka koko. Kennete Wadumela mutam khala yo orlo che kam kana ka jolo kennete na muri ma wa me sukai. Akulu garle tolo suna ke tawo logo ya na isipila ka mo gara ka mo ko tole na ya fitla isipila la kwa ko ma to ngale na a kennete Mara arena everywhere and then re ra go re yona a ifele e go swara na Tobe Bakul Bar babona khabo ya mollo ile gore tla go mo gago e fela ditaba tsa ga go tloga kwa mora go kwa se di monsa ga go dilo tsa go a senke tsa loka ga botse ba dumela koko ka ntle le bonyatsi ba re dilo tsa bona ga di a sepela ga botse Mare ka ko gargala pala le na magolo ba bona tlhaka no ntshi mo le gore go ne le ga bo mollo e tukago a wena o le mothomme o re go sa fele khuna maka matolo gopela wena modimo le tlhogonolo modimo o bolo wena mo re ka mokana ga bona ga re tshadi lo re di sha go bona ba tshadi lo tse ka mokana ga tsone ba go le go hlolela tse ka mokana ga tsona ba go le go phurulela spiri sa bophelo Bare tapelo ba fele ba ibia ka le nna matšatši ka gore ga lafa ana go diregileng ka tabeng ya sedimo go bane ba bona tlhakatlhakano mara wena ka metlha le metlha le a ipotsiša le re ana tharollo ya dilo tse ka mokana ga tsona a nna ke le motho wa mosadi ko fetsa ke dikgwetsa kae go riaga eng ka nna
في مخلاده ومثلا من خلاص مفهومه وخلاص خلاص خير وخلاص خلاص كما وتابع سبحانه كما سبحانه الله سبحانه الله خلاك انت يا سبحانه الله سبحانه Bagam kuna ba buti sa mo bar ana uskone galena ka mo gar family ril sa bo pane la banga taite wala ka bana ba moto ore lo tanga di kelisi pele ga botse go bana moto mo kala yusu sa la ila go mo pele wala na mo no ruwe ka ko se sa ma felo nga nya ka go ba gara mara na sma bar go re go pele ba go tlaka tlaka ni na right. Como tu pones pela. Askis? Para kamu pilih musik ini tu pilih bercakap cakap. Sekarang kalau tu pilih apa? Bukan yang macam macam orang moya kamu kono percaya. Orang pilih yang kamu moya malu. Sika ba khona go ema melo go lo ngwana na Allah ta ba sa go tsho ko ba mo twa ko to la ya ko ba ta ba si sa ti fufa ena ba family go lo sogana le bar ba bona ta ba shuru ka gara pa go ba no to ta selo se sinyana ka gara pa go ba ni ngwana pilu nya ka go si tsai puri tse go rena o ka ti tsela moy o mmele na le go na le sa go mo tlankela go mo pulo ba ga Kena pagawu kena rasulullah. Kena pagawu kesatuan. Mana boleh nak? Orang mesti suruh nak pagawu kena manusia. Mana sis? Mereka yang mana sis? Mesti suruh pagawu. Nanti orang mana? Orang suruh. Jadi boleh. Tapi aku nak anak aku pelayan, aku nak anak. Kita bayar nunggu ribu dia kono menakan nunggu kakek kau nunggu na wajah kau mana kana batuari. Bari sika bapa family ba mulai bela cingwana sokola. Ada ring mana mesi piti aku mesi kono fasting. Na mutlu kana ni cholo asa kana jamu pelo. Hummi na kamo la pinga na ni tinalija. Hummi ngona taka ni bibila ajema apipela ni mala pa. Hummi na ni logona. Na wale bila mwana ila bwana ko titela moya aka ka titela moya. Muluka.
bophelo jwa gago o tsene motho a mogala jo e fela o nyaka dilo tša sedimo ka gare ga bophelo jwa ngwana lena a bone šika le rekane mmago ga a gona o ile bofase bokhuna matolo le mošitologile mara tsebang gore ngwana tšhiona ga a ne bosetla tšatši le la matšatši le tabe le mošipa ka monwana le dinkore o godisitše ke rena le kgone ga a re bone mara le motlogela a tlhakalo ka mogo o bo tseba tabatše tša badimo papa ba sa difele ntho mogalaga ba re go reng dilo tše tša sedimo di fele di go tšeela kelello go tšeela kelello kore monagana ga gone go fele go tšhabela ka nako nngwe mara ga o na seriti mo setšhabeng go o sepela o motho e le gore o no lokaloka ra kwana ke o no lokaloka kore o tšea ke pipo o swana le pampiri ge moya o kaya ka mowaya ge moya o kaya ka mowaya seriti ga o naso ba re bophelo jwa ngwana ga bo sala ga botse gobane yena ga a tshwenye ke batho ba golo tshwenye ke batho ba gauswi ba e leng gore ba mmone bošwana ba tseba gore a ka setsoga ya fela ka setsoga emaema jale ba mogateletse ka tse ba mogateletsego ka tsona gore a no tlhaka bophelo jwa gagwe ka mokana ga jona se ka ba tsoge ebile a bone lesedi la bophelo se ka ba tsoge ebile a bone tsela ya nnete a no tlhaka go fitlhelela lehu gore nna lenane le batho le tšea bona ba ditšhono le ba berekisa ka bogolo ba berekisang ka gona le sa gone ba kwela botlhoko gobane selo se se le go gona ke badimo ba le gore ba gona godimo ga gago tsebang ka moso o tlo tietlo ba motho lena le tlo mošupa ka menwana bakgekolo ba rile ge o letša o topa tša fase nkono re ka le lenna matšatši o fe ngwana sokao goba o tswele ene o monyakešiša gore a e ka ba ngwana a sese goreng ka ena dilo tša geo di sa loke dilo di tlhakatlhakana nako nngwe badimo ba kare ga ba phetoga ka kua fatshe bokuna matolo ba tšea ba go hloša mahlatse godimo ga tlhogo gobane ba go lebeletse gore o thuša ngwana o gobane ngwana o a tlhaka motswadi ga a gona o setšea nnoši ka e nako lena gommele le ba lesika le mo lebeletše gomme le dia ditshegišo bathong ka yena